Dering polling station apharman BJP kangdang amei kangnipon. Lake 26 Duarbagori constituency kaparlo Dering polling station angkang along ta MAC Richard Tokbi aphan rat anghoi pen karchopon pen kedengpon amei along alir alon pen manpeng kepamanpon. Labangso Dering polling station angkang along kachingthur amo kepaphrangdun thekji aphan pu mathasi BJP local committee Dering polling station penta inut kemesen abangphu BJP MAC a-candidate Richard Tokbi aphansi cherap chetodunpo pu mathasi MAC Richard Tokbi aphan kedengpon angthek rat det chetodun pen ongdung kaprek kaprek political party pen vangsi Dering polling station along ta BJP along ongdung bangphu chepa-okdun. Kaziranga pen Thomson Terang, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Sir, la Dering arat atum ke nangliphan 100% pensi vote kipi pen nangliphan pahai vekpo, nelitum angkrak pen birta long. Lasi la jasemet Dering arat aphan nangli pen kopilo nangli chechak kangni ke? Neli chechak kangni alam ke lahelo mo pen puelo. Tovar je Dering along tovar kenangsot do. Non klemlo, la non interlocking unit ta tangvekpo lake. Jo already work order di pitang do seta Covid pen ajoine lapen non ke election code of conduct, model code of conduct ajoine si itum patang longledetlo. Lapen laso contractor ke lake MP Agarwal atumsi klem patangvekpo lake interlocking tovar. Tangte sir la. Eklavya school do, laso Eklavya school nami lasonsi Covid pen ajoine amatsi tender ke call lo, non anta settle longledet. Athe fund cut down pen ajoine si lahai program ko. Yes, vangvekpo la. Lake Dering arat aphansi kepanong Eklavya school. Tangte sir la Bakri Ingti LP school aphan nangli la refunctioning ji aputhak nangli kopilo mathapon ke? Laso alam thak ke nelitum chingvai ponbomlo jate ajahak school abang ke merger kori nangkok. Student komhek ajok pen sonsi problem dolo si. Neli hala secretary atum pen chingkisi teachers along, nat along, Rong Inghan along son teachers ko-an ne ha Congress adim si teachers ave. Seta non TET a teacher pa long-etlo Bilison Ronghang aphansi hura atumi Rong Inghan along sami hadak chetonglo lapen Rong Inghan along school along ningkan kep soselo hadak teachers kave. Neli ahut alam kali. 10 years aphrang masi. Seta non hadak teacher, TET teacher toilo, non dak tame TET teacher vang-etlo. Lasi lason na thakasi along tin alim along semi education abang ke neli compromise ne jate te osomar atum paphrang thekji aphan foundation is very important. Education along he pusi teachers atum TET teacher atum nok kunam nang nai kito answer neli body pen nangtoi bom. Tangte sir la Dering pen hadak Deithor an la jasemet Duarbagori arat ke labangso tovar henlo la bepar behar ahin sitame kenangsot. CPDMDK tovar lo la. Ahok lomlo lake CPDMDK tovar ke lake nelitum Kirkang Adong, Deithor, apart pen ha Chokihola pensi vangji. Non example Rongbonghat. Lapen ha Arlong Churu. Arlong Churu pen vangpo Kakojan, Kakojan pen vangpo si Kohora, Dolamara, Dolamara pen vangsi pu itum along Dering nangplatpo ansi Kohora. Laso tovar aphan ningkan pho angbong neli kabor-i aphansi neli klempo lapen laso ardi abang neli pipo. Communication abang aphan aphuthak lama. Tangte sir nangli ke la Duarbagori pen nangli haivekji angkrak nelitum birta long, lasi nangli la council along nangli EM arpu chepalongdun vekji ma sir? EM arpu alam abang ke nanglitum nang-arjulo mesenlo, neli kethakji aron ave. High command atum chini, lake Doctor Tuliram Ronghang si chinilo, alangli si CM po, lapen alangli si CM non ta dobomlang, alangli pensi mo, komat aphansi EM ponji ma, alangli a-colleagues mesen a-colleagues si menji, kam keklem pon thekse, ramuli aphan ponji pon alangli nangmatha ponpo. Sitame lake alangli upor high command atum angbong alam. Phonglangso Kalyani alangroi along banghini arisomar atum lang kejang pen apran kedam. Chokihola Police Station keparlo Dokhora Hidi arong amekar Gautam Bey lapen Rojoni Ingtipi asopo karlitang Harokson Bey arta ningkan 18 lapen karlitang Charchim Bey lapen Manai Teronpi atum asopo karlitang Charkle Bey arta ningkan 12 pusi pangthekpon. Lake 25 Nilip MAC constituency keparlo Dokhora Hidi arong arisomar banghini anerlo porphai 2 apor malom hem pen kilometer 7 ankhelo alangroi along Phonglangso Kalyani lang kachinglu damji pura hem pen kedam pen ahem kithitang nangkachele rong ajok MEP Sangpi Manai Teronpi ke manghu haklo. Tongsekot pen Chokihola Thana OC Jogen Chandra Deka parideng podunsi aron atang keklem pameji aphan tongsekot postmortem aphan pondetlo. Laso akesung ahut rat asai klembangphu Bijoy Bey, ex-president KSA alangli jongjung pen tongsekot tangka kerap pajirdun. Chokihola pen Philip Tisso, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Gautam, hala Gautam Bey. Gautam Bey asopo lo. Oh, hala Hunisor he. Hunisor amu asopo lo. Oh, kok. Nelitum kangtung alam nang lasi, lahai kadokave kesung aphuthak, neli jongjung same neli tame langlo, lasi being a social worker hisap, neli Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan same, akai Doctor Tuliram Ronghang aphan same, mo hajong tame neli pachinilo ke alangtum kesung kerap nang ke non amat abang ke, neli ahin pen same itum 500 tangka abang alangtum non amat hem itum lahai kadokave problem itum kadokave abang itum puthot nelitum abang authority ahin pen same, alangtum puthot kerap kesung abang ke, itum disaster management authority atum abang same itum sorkar ahin pen kelong nangji alangtum facility abang compensation punon, kelong nangji, avarsai punon, apor ateng pen ison pen neli on behalf of Dokhora Bey Arong arat ahin pen neli Sunday school dun pen pen ni reng kon ti jui dam yang de. Jui dam pen ni je pu pen pen jui pu pen pen thong pon lo dang lo rong si jui dam ni reng ta. Amatsi neli ta jura dunlo, jura dun pen nanglerok pen non ke he nangdochot pen amatsi Indian sorkar nangthan he. Bey Arong abirta julong ma julongle ma osomar lang yang lak ta. Dak oso do ma ave ma pulo. O dak oso ke ni reng ta bor pathu pen dak lom si do ve ya he. Amat ke neli dak pen damlo, Tiniali an damlo, lason lason. Inut kelong-etlo, non longle, dolang lang, athom dolang, kalang lo. Amatsi koson anu ma lo ho, pi alo neli hem aso ke dunde ti lo, ni reng dunde le, pi alo ha, na ke helo mati. Helo pik lang mati. Helo pik lang. Putok birong, biar an lang. Amatsi dunde bo lo ho, pulo pi ajan lo pusi dunthulo. Ke lason lason pulo arjulong pameme lang, amat ke inut long-etlo, langlo. Ke non inut dolang, adhek banghini ke hem kat-etlo, pi alo. Amatsi unu sopo dunde bo lo ho, ajata, ajat pu arjulang pulo bang. Hadak ri bom la ri re ke sudi dilo. Kejang ma kejangje ma pu alam he. Amatsi adhek atum gari pen vanglo, hala kechinglu rap vek osomar aphan he. Latum aphan nangchingthumlo, arju pamelo, kechok ketheng kangchek pen kali lo bete nangthan hai dei, pi alo. Amatsi thanlo, o, charkli, pi alo he. Charkli si kejang, pi alo. Anke apen achoi ke asager ta ne vanpi-etlo, endunlo, endun un-edetlo, pi alo. Anke hala idon oso Rongpharhem oso si hala si kejang nai. Amat latum abhalar thak. Neli hem oso dang phodun ronglo. Anke neli ke hem ta sopinso inutvet. Anke aphrang ta osomar nangkethip pilo, anke la inutvet neli kachinghon thekti. Nahok damri depo. Hem la jui tu de, neli dei ta hangkong. Anke pining an ke la 6 an kardudunlo gov school he, kedun kecheng aningkan si je neli so ta la ko nang rong lo ke. Amen. Amen ke Sar Charkli. Ko-an arta do, dopo? Arta ke ningkan 12 lo. Nang la October an nangli tene pura pon kan he. Tangte labangso kesung kepho aputhak, pine sorkar aphan pine kepuji ke, lason do ma? Oh, neli chunirung tung la, rap te pulo jat sita he. La nangjinso pon tha, pi alo nelitum ta hem, neli ra nelitum ta nangtheklonglo non ta. Sopo, son, be kachevoi aputhak, nanglitum officially nangkarjuji, nangtum vanglo, nangtum aphan kero pilo. Kachevoi ke lapu-an lo mo nerlo, pini nelitum karjulong abang ke baji sira neli kete apor. Laso apor si lang Kaliani arong along ICU dam masi ongdung osomar pen lang along alangli kechenglo. So, ta le kecheng asonsi lo, masi so ba apran damji. Te labangso koson pensi labangso lang kejang dam choklo labangso lamthe than. Te labangso lang kejang dam chok abang ke ajirpo no pen damlo he. Pai bang throk pon osomar do. So dam masi alangli abang ke. Neli ta lahai osomar lang vek kethe. Lang vek kethe masi alang ta hala ijo so abang hadak, lang janglo masi labang to to chongnon plung. Mala ta lang vek kethe ke. Latum lang kachinglu aphansi kedam ma, mate ok kachiri dam pini ne aphansi kedam latum? Lang kachinglu aphansi dam. Aphrang phrang pen dambom ma, mate nangtum pini si first time labangso lang chinglu dam kedam dam ke? Ele nelitum chini abang ke aphrang phrang pen dambom. Aphrang pen kedambom. Te la non la kechevoiji la banghini atum amen ke son son? Labang Harupson Bey. Harupson Bey. Asarbura amen ke Gotom Bey. Gotom Bey. Arong ke dak Dokhora Bey. Arong ke Dokhora lo. Te la kithi lo abang ke ko-an lo, lo charlibom art angdeng abang ke? Pedeng ke sirkep lo. Konat school lo dun la? Dak hala Grace English School. Grace English School. Daksi dunbom dei. Te non malom ke exam ta dobom dei. Exam dobom pen arnisi exam dolang. Te latum ke korte ingjir abang an do? Latum ke la Delhi bus ke korte bangthom. Korte bangthom. La klengsi lo. La klengsi lo dei. Te la non la bang arpum ke koson son tong? Abang arpum abang ke, toba bako ke nelitum mene waktu BDP atum pen ba thana hala president pen chingkilo hede. Postmortem abang nelitum ponpelo, daksi kadokave ilitum angbong chepon samdet na. Postmortem pon nanglo pusi nelitum chingkilo. Setame laso abang viral detlo. Viral detlo amatsi SP office ta leroklo. SP office ta leroklo, lerok aphi ke dak thana OC ta Bokajan election meeting dobom amatsi hadak civil SP office pen thana OC aphan thanlo, nang non amat chedam, thana under along laso laso case do. Laso nama home area na, laso dead body abang thana vanoi pusi thana pulo.